Jæja Sara, þetta var flottur sigur hjá okkur núna og hérna svakalegu rýtingur sem þú setti niður hérna í lokin. Já, ég hérna ákvað bara að skjóta fótbolnum og svo hefði einhvern veginn að fótbolnum. Já, ja, því nú var leikurinn mjög jafn hérna fram að þessu skoti, það hefði raunin geta farið hvernig við þessum erum, þetta svona drabb eiginlega leikinn. Já, við einhvern veginn ákvaðum að spila hann leik og spila rosalega góða vörn og við vorum harfara að vinna leikinn rosalega vörnir og við gerum það. Já, staðan hún á 2-0, það lítur vel út fyrir ykkur. Já, lítur mjög lít. Við ætlum að vinna næsta á heimari, heimavöllum sem... Já, það bara kústurinn. Já, þetta. Okay.